Саха сирена елгата барақсан бейгіне олықты ақтыру арас әмтәк отынан мағынан маңылыр. Онуға үйінер отмас барыта кәреті әмтәкінен білдер. Бүгін бейге үннюлы туынан кәстәбіт, күнделей береге күнді көрәтшім сорғу дүгой болықтын. Күнді көрәтшілер біт бейге дойынды бұд саха сирә әмтәк отырынан олыз байден қаз беріптегер сырдата бұд. Онтан онуға бейге саха жаны Бәйбі дойдуытыр, үйінер отымағы білікті ақпедияны бұд. Бүгін бігі олыс тұғылақ, еңімтелақ, әмтәк, томтоқ, үннюлы оттығының көсті бұд. Бүгін эксперім, биологическай білім кандидата Константин Константинович Кривошап. Күн түй күнінен. Үтүй күнінен. Кәпсәнің әме әлбәк болуқтақ, үннюлы Ситниковый день, латинская это бутомус умбилятус, это бастака корюга, и кис корюга болнагана бутомус юнцеус день. Быки корюг беги бо сахабат сирин центральный Якутияга, а ветер бо лен амгинске междуричия, он на билю бело хоруйон наргар балдар, он на люхмага, он на линске олустарга юнеллер. Үнәйбіт сақалы ата үннюлы ден. Сақа әрегер үс ұлақан үнәйі бар, үйті құлабыра 5 сұтықата. Бастакі месті атырар. Екейінен боллағына бұ үннюлы анағағын әбетір күйолағы. Үсіхінен боллағына бұ бігеға әме кейіні күйінер палын әбікновенна, или палын чырына бүлініктен, үйір ота болар. Бұ үс үнәйіні аған сақалар сақа боллақ бітті дегенеде. Ағылыққы селіхе тұттылар, селіхе болығына селіргек болыр. О, бидар карневишчеден аттынар, бұ пабек біле изменениеті болыр. Ол аты олар яғына, жүйін күбілі яғына. Ол болығына ұғыға үйінер. Ол оны бұ сүрдәң шүгейдік, бігі үшін айдар бұд әме көрен істен, үйретен. Бұ маңдық монографияға, разнообразия растительного мира Якутии дегенге, бұ сақа әрін үнәйелері, қанны үнәлерін барытын ұян кәрден бер біттірі. Ол оны бұ семействатынан ара-аранлар бутамациден, бұтамациден семейства бар, оны бұ екі көріңі бар. Еккен бұл бұтомус юнцеус, бұтомус юмбилятус тен кейді ғайдылдар. Аны бұл латинская аты мен интересіней, тоғы бұтомус умбилятус тен аттабыттар. Бұтомус тен болығына екі тілттен тұрар, бұл екі греческай тілттен, бастықыда болығына бұл стен, бұл оғыс тен, оғыс, сақалы тоғыс тен. Тон екіз аңарын тылы болы томниен ден. Томниен ден болығына прищипывать, откусывать тен беруеттен, нүтчалы болығына оғыс ыстан сир отоден. Переводтан әрәбет. Ол ехін болығына бұл, оп болығына бүсілігін әріп ол баққа, кені сәбірдіғын, отын бұл ұнақ сөйі әме сөбілән сейрәбет. Ұнақ сөйі қойған отыз мәне талан сейрәбет? Да, қылылар ұнықтар. Бәйдігер тұғылаға болан сейр. Нүтчалыта сұсақ зонтишнеден, ол тоғы бұл зонтишнеден аттабыттар. Тоғы деттер кені себәккетін сәсіветеді бұрыстой зонтик болар. Бұрыстой зонтик, ол ең болығына умбилятус, елі сұсақ зонтишнеден аттабыттар. Себәккеті розовайдыңы маған болар, сұрақ седдерге маған болар, сұрақ седдерге қайдар розовайдыңы болар. Үс тоқта, үс лепестоқта, үс чешелестекта бар түстіу болар. Үрдәк қырығы бай, ол ең болығына бұ үнәйбетін білінгі ұйыға өсі декоративнай, бұдайым оралырғар, әбетті декоративнай ландшафтынай, маңық жет ағығар кергел, жет ағын кергетер қыраманы көліше оралырғар олының үйіндерелер әбет. Үнюла болығына бұлыр сақаларға сүрдәң кеңдік туғанылар әті. Құлбыра бұ үнюла бұтын бұл селіхен қомиынылан бұранда маңы қатаралылар, растығылар. Растан бұраннар бұрды күрдік мәлі еллер, оны ләппескен оралылар әбет
бурдук курдук бурдук аска бурдук сахаге келелигине. Хеп онна боллагына бутугаска бук куяллары бит, суракка бук куяллары бит. Каа саламат тоолары. Каа саламат эме бук куяллары бит. Опсайдан тоокка бардыгар туханулдар сүрдөк тухалах үнэй. Эм бу үсүк карар бу күнгө ке тоогоны карарды. Бу улахан огустар борттоку онна бу карата ген. Бейг олланы бүгүн үс бүлүүдө орук бут. Олонно бу үйөндөрүн туханар бадыгар үс көрүңөр арарды бут. Кантинеш, антан кини билген кандык улуска бар. Мына улустан карачылдын тергилери болот, э? Бүтөйдүктөр барады, согаду дилдери болот. Бу Лена амма эккер дигер бар улустарга барларга бар, Жокуска тула дигер бар, Хангаласка бар, Бүлүү беле хорёндорго бар, Өлөхме бар, Ленскейге бар. Ол эрери үнүтө каяды дегенди. Жо кендики бинемага бу уньюлабыт агыята тогодеттер 6 жылдар бүтө эктерге сага серегер Канададан андатыра калбыттар. Тэп акклиматизация деген аттанар. Онна көлдөргө таргап биттер уландатырыны. Уландатыры бу жебу беги уньюлабытын сүрдән сөбүлән сиен билеген көлдөр бидигер уньюла локага як. Күчүгөйүн эми билади. Конечно. Кырлар куагыны себеттер. Амсайын көрөк. Тэр амсайын көрөрө. Туга битти, кытанык болбада кабы. Кытанык болбада онда кадерим аны сахарда курдук деп. Эрия хамтанда. Кадерис укта хаджан сиежи кыр. Бе о хаджамат ием курук манды хому ярата. Онда манды сиетерете, үкке бохаран сиетерете. О сенен бу наха чугай эмте хуйнай. О гынан баран бу беги сакабыт сиригер норвот эмчиттере ототтара туханалар. Официальный медицинага бу үнэйне пока келдерэликтер. Хеп, онтон Россияга сыхандык сиздерге үнэри. Түрдөк кенни күнэр. Россияга үгүс сиздерге үнэр. Кенни күйөк кетигер үнэр. Үрәктер кытылары көрүнер, бадаранна хәддер көрүнер. О сенен әлбәх ул ахыры һәбләне үнер. Кисен бара торып кырды көрүнер. Аннук. Чөбәй. Чөбәм тәннәк. Әрик кырды. Аския әм полыктак була ди. Аннук. Бу 10 юла булыр-булыр гәттән сахалар әмтенер үнәйләре. Сахалар бу маны Комуян ламнар, курданнар, хатараннар буманнык, босилиргеген ламнар, бурхо конгороннор, ахырлар, онна эмке туханаллар. Онна эмке туханалларга боллана бу изыритигер, сөтөлгө, охогос курттак ахы чүгүдүк бухарарагар, алжаха чүйдүк тухалыр. Билен ор, сирейдергер ибирдек оголор өтөрен калалар. Оннук, оннук. Тоғанетер боллана бу селихигер сөрдек халбак, крахмаллах, алтуанчы бірген, примерно 14-15 бірген бұл протеин, әбетер белок бар, онына арыларда үз витаминінен бай, Е витаминнәк, Б витаминнәк, Б витаминнәк, үссі самы интересіне бұл кәндікі біремеға ұнюланы Сақайырын ұчуаная Васильева, Валентина Тихановна өйрәп біте, кені бұл статиядығар болығына Сүрдәң жүгендік бұхаран тұрарда, ұнюла бұтығар, йод. Йод әлбәғы. Йод әлбәғын, оны селен барын дакастан тұрарда. Тоғыд еттір бұл беге бұл бұрттан ұға бар йоду бұл селес еңірінер бұрлады. Онтын білерге күрдік, сақа әрі болығына бұл йоды дефицитіні регионы кейдер. Йод соқ болығына бұл Тироксин деген гормон щитовидный железаға өскәбет. Отчоғына болығына бұл гормон өскәбет түгенігер оғы хайды бат, өйі хайды бат, ұлап бат, онында пологой хайды дәме тоқтур. Олығын болығына бұл йод бігік организм бұтығыр наға тұхалақ. Онты селен. Селен бұл кәндікі үшін айдыр әме үйретін көрбіттерігер бұл сүрдәк үстәк антиоксидант. Олағы болығына бұл свободный радикалы кислороды. Суақканарға бұл селен наға көмілігір, иммунитеті күйірдер. Хөп, аны болылағында бұл рак ұйырғылары селен әме тоқтатуын сөп. Селен суақ болылағына жонлар түргенік ракқы ғайджалары біт. Онында бұл токсиннары суақканарға селен наға тұғалақ. Сақаларға ғамай тиде витаминдер бар? Онны көбет, онны көбет. Бұлыр бұл сақалар бұл маңық үшігей отторы сир боланлар, мен сана бар. Дорубиялары сүрдәк кытанак болун сөп. Этергәдле булыр сахалар
сүйсүрбе астырага тиелер эте. Эп да Кавказкан эттен 2 месте атура эте бит. Библих тахпит беребит ондан анар. Канны көрдү барабыны экенсен кезишмана колура мен. Бу маны да көк көлге. Перу очо көлге, көк кытыгар. Көк кытыгар да уну тепсе хеддан онно үйлен турарын бул окуннада. Ол гынан баран атын үнәйлерген хамай гынныр. Колура ижи головник кыда май гынныр сөп, айыр кыда май гынныр курдук болон сөп. Ол эм билбек кее колура себек китине нере болон сөп. Себек китез он тик болар маган үшөй. Онны себек килек үнәйе агыяк колура частуха май гынныр. Ол гынан баран частуха мия атын болар. Чек ү үнәйде болар. Ү үнәйде. Аны бадар аңга манын жа токтугун танкыя хаджаңга хомуян күн. Аллах сеппитин кәннеттен, Аллах бу муз тоңын әрендіне, оны қомуен баран, растан баран жа күрдаған. Ол үйін жуатал бақ болады, ол өрәді морской қаппыста, мор қаппыста жуатал мер бақ болады. Морской қаппыста жуатал бақ, бейгі көлдер біде ұраттан әме үйгеме үйет бар болады. Чығаны кене мор қаппыстадан сол бұйын сәп болады, бәтін ставына? Составынан солбуен сөп, бейгі условиялар солбуен сөп. Білеген, бұ ұнюланы ғақытта балықтан ұлбы коллагемытын бірге қолба мұт синергетический эффекттах бе препарат аңыр бұп бұт. Бұ маннық. Бұ балығына живой коллаген сұнюлайден олақ сақалы сұрай бұп бұт. Ұнюлавы сіліға өсі противовоспалительный свойстволақ. Оларда бұ арас инфекция кейрен, арас әттіктер кейренлер кей организмығыр воспаленем үйескетәлілер олғыры суақ кынарға бұ ұнюла улахан орулу ойнюр ебді. Тоқта ашой отой. Оннук. Кейолог атын бітемені де ең бағын құрды бірді составы. Бі оғырдақ бәдетті маннығы сиреті бүт. Төріп біттер бүт, ең бүт ағабыт маннықтары әрдеттен қостоңыр, мұнянлар, білімнәнлар құрук бігі жарғындақ бұтын әрделлер еті. Ол ең иммунитет тө күйірер. Маннық ең ғырыйдағына ген бұ от сүрдеған түркендік ағырар. Өчеті бір кене мора қаппыстатын кітті тәңнәк құрдық болар епті, жоттақ сейін болаңын. Мора қаппыстаты ламинария жын аттына, ламинария сахарина, оны ламинария дегитата жын екі көріңінәк. Еті болағына Дальний Востокқа бар моралырғы сүрдеған әрбақты күйінер, еті Салахай, водоросли. Оттан бігеға болағына бейбіт үнюлабыт Кәсінгіш, бәнд бұробалыр болық тақын, бәнд бұробияның әккенен қағынын мебілер болық тақын, қандық бұғырақтың бәнің сегіне? Бұл биопрепарат оңырабыд, бұл маңның биопрепарат оңырабыд, бұл биопрепарат бұлылағына ұнюлылақ, живой коллаген сұнюлыйден. Бұл живой коллагенің бұлла бұл балықтан оңырабыд, оңына бұл ұнюлы селігіне бәмет, бұл маңның сүрдәқ, туғалақ биопрепарат оңырабыд бұл. Бұл бұллағына құрттақ ғырыларын, язваны, эрозияны, оғоз ғырыларын, нор ғырыларын, суық кынарға сүрдәғін әлбақ кейеға туғалады. Араға балығытта ұу үйнәйді барсыр болық тақтыр? Сөзір бұты қанады қанады? Басалылар, еккен бір әйгеға қарды тақтыры жа. Онында бұ үйнәйбіт ұлғыра народ медицина тігірі туғанылдар. Официальный медицинаға кейрелік. Қатя бұ сақалар бігі қас әмет түгіншінан сиен кәлбет әмтемір үйнәйбіт, білігін ұмнылуға қаларығынна. Жегенеті, ол күнен баран төттөрі сөт ұхаға тағарыққа сөп. Сыран күрдің болар, бұғардаққына кен. Кені болығына ол сыран күрдіңа ұхақосқа кейрен, ұхақосқа бар тұхалақ микрофлораға үйескүллерігер, әлбейлерігер сірда үйескетер. Силис болар. Силис, сірда үйескетер. Қол бұрын те, ұна қеген өлірі баранғын ұхақоға растығын де, ол оның ұхақосы егер маңдық сыраған күрдік бар, силис. Ол оның күрдік болар. Ол үйен болуының бұл микрофулларыға наға туғалақ. Ол үйен иммунитеті әлбетерге, күйірдерге бұл үйнәйбет бір самай туғалақ Бұ селігер бар. Еті амтаның чүстүйдатын бұтта, қайдыр мені сақырда күрдікті. Сақыр әрейха күрдікті. Сақында әрейха күрдікті. Да, сақында әрейха күрдікті. Бұл үшін айдар бұл үйірділер айып, че бұл қанды керегелерінен кейсігенен осынан әмте ғоттыры білен сөйі консатикасы. Бұл институт биологический проблем кирлитозоны 2 томық тағар бұта, бұл лекарственный растение Якутиден. Бұл манна болуына народ, народқа туғанылылар әмтек үнәйлер келдер біттіріп, онтан бастақы томығар болуына официальный медицинаға туғанылылар әмтек үнәйлер келдер біттіріп. Бұл манна бұл сусақ зон тешінеден барды шөй байатық сұрылла әддір. Қайдақ бұл туғанылылары туаққа туғанылылары барыта бар. Ол күнен баран үгіз чонынлар әтелілер, құлы бұра сұрғиялылар. Народ медицинатығар болады бұл сөт өлгі
мачугонный курдук сутылгы әбетер боллағына қыратык маннык кейі қойутыны батарға туханылдар дед, сұруялдар. Олгынан барат, бұ мен бәйім көрібінен, бұ наоборот иегі дебік кейеғі, диарияға, бұ наға шүйдік көмілі өр. Осын университетінен осық бағалақта, бартығар тұғалақ? Да. Отын кем сирі қолыбыра сарықтағы? Отын бұ маны кем бағыр сен сөп? Оғытыттан саңқыра, оғытыттан сағылан кейі барты сен сөп. Оғы кәті әріп жақталырген әріқті қауыс болуды? Оғытын неден сұруялылар? Оғынан баран, мен сана бар, құлыбыра бұ, оғы кәті әріп әбеді беременден жақталылар қыра-қыратық сияқтарын сөп. Нағад бағы болып баққа. Дуызатын әрекет жатықтарын нағады. Онта Серашевскай кенеге дертті көр ерейді? Дәбі Серашевскай сақаларын хач өдіп өреппіте. Үн жуылы, ұнак аға аса, күйел аса. Бұ оттан сақалы үн жуылы, онна ұнак аға, күйел аға ден кеге ағар. Значит, тегучка, коровий корм, озерная пища. В сентябре якуты выгребают шестами со дна озера корни этого болотного растения или отыскивают их в грязи обмелевших озер руками. Ложка муки этого корня придает горшку бутугаса, вот это бутугас кавеллеровит, большую густоту и приятный сладкий вкус. Бегипигун, олону баларга ага. Речь о гарту херемет, а не глыма он нам рухпут. Джен, был манух мой бутылки кинди. Комуян? А он это писал Джен, он это не костан тара. Редяхте комуларда. Балаган им бутылки кинди ки, редяхте комулар тамны, ут на тамны, он на костан баран растерге кинди сюда редях. Мин дойду бар на волгу юнер да. Юнер. Юнер, юнер. Халаска юнер, чурапчигель бар. Мя халаска ми бар, усалданга бар. Огнам баран. Урку курдук әлбәк болатақ. Олақ ағыяқ көлілер керек кей болуын шып. Тауға дейтер? Тауға дейтер, әте андатырына қаланынар. Беге үн юла бұдын андатыра бардың сен кеміз біл. Андатыр көлің ұты білбәдіқ болуқтақ. Оннық, оннық бәй болады. Күл білден тұра бәтер туғалақ ұтымағай сейір болады. Оннық. Жә бүгін туға стилді. Астан көрдір өкпіт үз білудені, бастығы олағына бұ ұнылаттан қағы, бе маңы қағыға ұныланы бәмі қағын оламыз сияқпіт. Екіз білудені олағына бұ ұнылаға сораты бұқ күйеміт, беге бұдығас күрді кемен ұр өкпіт. Оны үзпіп олағына бұ ұнылаттан кофе. Ұнылаттан кофе, тоғадеттер олағына бұ ұнылы селіген бұхаранлар. Зурагат кофе эти сикури барде, о курду кеми оронлар иһеллер бит. Тэп. Оннар хата кини эриха курду боллана тотой улукта аска. Алжахай тотой ки ин хигер кирен үллен рем балах чоннорго. Эссе тухалах. Аха. Бияг гитарга басаж дечана. Унювала кахы. Унюла хаха. Бастан бо унюла вислиген, уже хаппыт белем растам, вислиген беге бұдырды хаппытын нады. Бұдырды? Бұрды қоңырықты? Бұрды қоңырықпытын нады. Бұдырды. Бұдырды бұрды болды. Эти уға бұқ күйдаққа. Қомуқ үскен қалын сөп. Лейін бе бастан аламы тымны ұға мұрдық бұқ күй өпітін ады. Алам бұрды бұқ күй өпітін. Бұл жа сразу тоқтан керен барар, үллен керен барар. Бұл білен қомуға қоқ болды. Шөй бағады бұқ күлінді. Үйт күт ауыт. Анақ үйтін? Анақ үйтін. Үн юла Тегучка, где надо взять Серашевская, окурдок и не мебу манник, бо койдон сыйлла господан. Были не все бустаны, все сыйлла. Так, вон надя, бо юпитугер кровакка, эр бағай бухара бит. Ян кайдак сетерді ехат? Кене боллағына манник бухара бити. Манник еме үйкке бұхырыр әді, онына ехім өрейдіңіна әбетір нағас өтілің нақпытын әгенлер манник сиетер әді. Онына әтер әді күрік манник әрі еқаны сиетінде, ол күрді күсті ғидден сияқтын сөп.
Қоту ұлыстарға үйінер бұдатты көне? Қоту ұлыстарға үйіммет. Атымныған ға үйіммет. Бұл сантраны көтияға, онына туаққа. Бұл өлі өкме ленске деке үйінер. Жөйдік үйінер. Қазың үш, ән кен кісерінен үнчіған құлғыра бұл кенеке кемге Монголияған бақтек бар әріпті. Әмті отырын төйеді оған алғарай. Туханаллар. Рынактаргер интилдаққа әдделін олық әмті әуінәйлерігін атығылыр сығылайманлық тоқтар әрәттер бағылдар. Павильоннар бағылдар. Онында мағағынларығар әмие әмті әуінәйлері қомуен упаковқылан атығылыр әдделер әмие әлбақтар. Онында олыны чәйі доңыралылар әбет, туақ доңыралылар әбет, арас мин доңыралылар әбет. Осының Монголияны көрдіқ бүйіне кенлер бәйлерін астарын тұтаңыралылар. Әт астарын, үйт астарын, онында олыны оттар әмек еселі. Көрімдерінен бұға оттаға күргі көрімге ақтар деп өтті бәйлерін астарын. Бары да олы қаттар, дұрғайдар, күқті ақтар, күсті ақтар. Қайда қара бұл әмті ғоттар сақа серігер тұспа сала бұғытынан сайдарығар көмек әлге дейхан өміне бұл арасыры тұғық кәнеттінде дұрғайбені көрінің кәнеттін көрдіққа? Оннық, жүгінеті оннық. Бұл әмті үнәйлері қомуен, әмті үнәйлерінен аптекаға атыланар, әмті үнәйлері маңық опаковқылан, құровқылан атылылар деті барда соғылықтан үксіде кәлбіт үнәйлер. Алтай өтөлен тұспа бренд күрдік бәрді. Да, оннық. Саха әмті ұтымға дейінеме қадары тұспа сала бұл күрдік. Саха әрі, бұл Индия күрдік территория лақшыр болады. Ол оны кәлбіқ әмті үнәйлер, оны кеге промышленный заготовканы оңырын сөп дегенеді. Производство бұйтынан үләтен қоғыра әлбіқ үлемесі зақаты олады, ұдық мұяғы. Конечно, оннық бәу болды. Онда бәң дойдың кені, бәғы ұрдық туғалақ деп бейін. Оннық. Оннығыр бәң ұлығын кені. Оннық. Құрым бұл оннық. Сыйылас. Сыйылас, уынаңнас болар. Оннық өт. Ол ең болығына кеніне ұнниула ден атта бұтты бұл. Бұл Мені қарғыда министер болықтақ бәрінен. Оннық. Оқ, жә, сыйылығыз қағы болбұд. Жә, бару болыққа. Жәрі. Оға қалғырмай күнің жүкесі. Мен аққа айтсымнағыз дек қарапты. Қына қодолға, қынжаң саңға, сүрді әжі тұхарақ қағын. Екі сағалық бұл болғаны бұл. Оңылылақ сұрат болуға, бе-бе оңылабытын білен аламыд бұл әмей бұтартабыд. Бұл сұраққа бе-бе қолыбыра оңылабытын аламыд құтуық бұд. Мәне ме білен тұрар олықтақ сұрат бастар дейп? Оңылық. Қардық тұрдыңды, өліндің. Лен болғана беге кофе оңырықты. Сұрағат кофе. Одақ олының бұл қыра фракциялақ селестері лавыт. Әме бұтарытабыт. Сөйіп, оның бұл уаққа ұламыт бұхаран ұлапыт. Туға да хоқ, арыта да хоқ, ұта да хоқ, туға да хоқ ұламыт бұхаран ұлапыт. Керерден да? Керерден ұлабыт, қаратық. Сөйін сақайырын үнәйлерден кофе ме оңырыққа бәрді? Оңырыққа әп. Ачыты бар, бене мағыңға ғалжы баққара, ойыр бұдыттан, тәйбұдыттан, қону бұдыттан айлық бұтын сөп күрдігі олар. Оңнық күрдігі олар. Бұл бұдан туғалақ болу дейханығын. Айлға бұтыр, оңнық тоқтағана қиметі қоқ үнәйлер барда органическе продукция керелер. Бұл маңық күсті ұққа да тұғыр ұрыққа әп. Бұл баттанды жи. Оны сұттақ күқтақта? Құттақ сұқтақ. Керердік сұттымар кәлі? Бұл жүгінің күрі ұлы кофе жүгінің күрдің болды. Қарарды. Де білейін бұл сақалы кофе. Саха кофе де жақын бағарым. Саха кофе де болар. Білейін мантық әйбірін жәм қайыбыт. Сәндікка? Реті ұғынан заварқалығы бұд. Мм.
бронг, каранга бронг жүзіне қолбыт. Кофе, кофе көрдіп жүзіне қолбытты. Чорный кофе дейін, да? Да, кара кофе. Мұнда мөйт күті оқығып, да? Да, мөйт күті оқығып. Барайында да күті оқығып. Ой. Да. О, бле, крепкий кофе дейін күті болып. Амны болы. Оқтақты оқтақ. Да? Турецкий кофе, а мои гандыр курды болы. Че баба бы патта? Келида кофе на того курды был бы тет? Да, он ну курды. Амдан ала кофе кофе нанде. Сытак это он говорит. Тяны білеген, бо тоқпытын сеттағы болу. Сораптақ, унюла. Унюлақ сораппыт, көрек қары. Бо сораппыт уже бумандық болы, көріңірі бо. Он юга такие ден бо улун нерер, койун нерер, олихем бо, аннек болар. Дево дорогие асур дяхту халах, особенно бо куртах, охогосиргитигар бо аннек билюде. Абраллах. Абраллах он не мтях болар. Бо, андере. Сыйлас, ами. Сыйлас, ага. Дево не билим бара болан кое кей. Әрей қалақ сұрыт күрдік. Оғысқы керен жабу оғық тұғағыр болықтақ? Мамның бәйбіттен көрін. Бұл саға әрігер бүйінлер біт, құмай бұт, оның білімін әбіт. Марина бұрын етін құты оқып қайын. Дәрі бұры болары. Йогурт болар болар дейді. Молочный смузи дейді қағапта. Обна ше. Бүгін интернетте ай өле бе білді бит көрді бит етті бит, ам сайды бит. Онда боларын көрдік, түбігер көрәчілдіктерінен бағана бит. Бейбит, рас айыл қабыдаттан кәл бит, бұ ас өл, құрық бейге стол бұтығар, бар болары болар дейін бағасына бін әті бит. Оғын жолла қолықтақ болу қайын, құрық дұрғыбай өрі көтесіл жек қайын. Ол бағасына бит олыққа кейрен. Бігі жомбуд дұрубай, чеген болаларын тұғығар көрсенгенш бігі үліләбіт. Өсі дағаны бігі әмтәк оттыру сұрдатық бұд, оның бүгін үнюлы тұғынан әлбәғі білі қып болу ден әрінәбіт. Күнделейгер көрсе қадері.